Ministru Transporte no Komunikasaun klarifika, aviaun jet privadu Cessna ne'ebé aterra iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato preenxe prosedimentu administrativu. Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Marques Manatelo klarifika katak aviaun jet privadu ne'ebé foin daudauk ne'e aterra iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato tuir prosedimentu administrativu. Ministru Transporte no Komunikasaun esplika, nia parte fó despaxu ba ACCTL, tanba simu nota verbál husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun kona-ba jet privadu nia aterrajen ne'e. Prosesu administrativu ne'e loos. Pedidu sira mai husi ne'ebé de'it, mai husi nasaun ne'ebé de'it, ba aviaun ida atu aterra, atu tun iha ita-nia aeroportu ne'e, pedidu ne'e haruka ba MNEK. La'ós haruka ba MTC. I kona-ba jet ida tun ne'e, pedidu iha. Pedidu ba MNEK, i MNEK haruka nota verbál ba MTC, i ha'u, hanesan ministru, ha'u hasai despaxu, baibain ha'u hakerek hanesan ne'e. Prezidente AACTL prosesa tuir regras no prosedimentu ne'ebé vigora. Ha'u-nia despaxu sempre ha'u hakerek liafuan. Ne'ebé prosesu ne'e loos hela, administrativa loos, autorizasaun ne'e husi ACTL, tanba nota verbál ne'e mai husi MNEK. Ne'e husu ba investigasaun. Ha'u ko'alia prosedimentu ba administrativa ba autorizasaun aviaun aterra. Kona-ba buat sira seluk, prosesu investigasaun la'o. La sala, ha'u mós akompaña husi polísia hasai ona deklarasaun, PNSIC. Ne'ebé i katak prosesu ne'e la'o hela, ne'ebé ne'e la'ós MTC nia servisu para atu ba haree buat sira-ne'e. Ami haree de'it prosesu administrativu ne'e. Governante ne'e hateten jet privadu ne'e alegadamente halo manipulasaun ba dokumentu balun, nune'e Autoridade Aviasaun prende kedas aviaun ne'e hodi submete ba prosesu investigasaun. Aviaun ne'e para duni kalan ida. ACTL hamutuk ho entidade sira seluk ba prende aviaun ne'e, prende aviaun ne'e, iha la sala iha kuarta loraik ida karik, semana kotuk, prende aviaun ne'e, aviaun la semo duni. Ha'u iha hela serimónia iha embaixada Amérika nian, derrepente hetan informasaun katak ema sira ne'ebé tuir pedidu katak bainaka Sua Exelénsia Prezidente nian la loos. Entaun ha'u telefone kedan ba ACTL atu prende aviaun. I prende. Se imi akompaña didi'ak karik, aviaun prende duni. Ligadu ho karta ne'ebé utiliza Xefe Estadu nia naran, maka antes ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta klarifika katak nia la iha koñesimentu ba sidadaun estranjeiru na'in-tolu ne'ebé tama territóriu nasionál ho jet privadu, nune'e Prezidente Repúblika husu ba autoridade seguransa atu halo investigasaun kazu ne'e. Dilma Suzeti, Benvinda Ximenes, GMN.